Кавказ 2020 ҳәа хьӡыс измоу сынтәа Урыстәыла арегионқәа рҟны еиҿкаау аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Ермантәыла, Иран уҳәа атәылақәа жәпакы рыруаа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы имҩаԥысуеит Аԥсны, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбазеи Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи алархәны. Аԥшьашаҽны имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа гәеиҭон Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Товарищ главнокомандующий, личный состав участников командно-штабных стратегических учений «Кавказ-2020» к розыгрышу боевых действий готов. Начальник Генерального штаба генерал Лунёв. Здравия желаю. Здравия желаю. Начальник подводного управления генерал Представитель Главного управления боевой подготовки Вооружённых сил Российской Федерации, подполковник. Здравия желаю. Командир седьмой базы полковник Сенкевич. Здравия желаю. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит асааҭ 10 рзы. Ашьхақәа рганахьала Кәыдрытәи аҩхаа иҭалан иаауаз аӷа ирхәҭақәа раԥхьа ахымца рыжәырҵеит ахара ахы назго абзырбзанқәа рыла. Анаҩс Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа аруаа ацхыраара рырҭеит. Шьхала иаауаз ақәылаҩцәа рырратә техника аанкыларазы излаауаз амҩа ԥыржәеит. Аиҿахысра ӷәӷәақәа шцозгьы, аҩхаа иҭалан иаауаз ԥхьаҟа ацара анырцәуадаҩха, рхы иадырхәеит арҭҟәацга зҭаз автомашьына. Огонь! Анаҩс ажәылара иалагеит ҳаршьаҟауаа. Иқәылоз хьаҵны иандәықәла ахымца рыжәырҵеит Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рвертолиотқәа. Анаҩс аидысларақәа ахьцоз аҭыԥаҿ идыртәеит адесант. Абасала, ақәылара иаауаз реиҳараҩык ҭархан, рышьҭахьҟа ихьацан аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа ахәшьара ҳаракы аиҭеит. Анаҩс Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акомандаҟаҵаҩ Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан ахархәара зызуз аимадага амашьынақәеи аԥырҩ дызҭатәам зхала иԥыруа аԥшыхәгатә ҳаирплан хәыҷи ахы рархәашьеи реибыҭашьеи. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз ҳархәҭақәа ируакын Аԥсны атәылахьчара аминистрра адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Аслан Бжьаниа уи аруаа хаҭа-хаҭала аԥсшәа раҳәаны, иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан иаадырԥшыз арратә зыҟаҵара бзиазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.